Nephu angbong keso thektik. Non he ho. Kerai atum hapu room kaprek alongsi kejui lok klarjilin pen. Nephu angbong keso kithi ta kedothupo, kejang tha ta kedothupo, ne migraine dokok mati. Sitame bojar damji pu hithi he. La pini nanglitum sitame chinipo, pekok offer kipi pen di langdun lang neli ta ko-an ma koson ma. Lalo lasi non neli chesikpo hangpo lahai osomar atum aphan tame. Dun lang ante dei. Mehang hai chimur lang jat lang. Kedam aphan chesik-etlo yo. Kedam aphan ready laplo dipo itum e. Ready laplo, kerai ta chesik-etlo. Chesik-etlo. Klarjilin ta chesik-etlo. Aha, pini ne jirpi pensi damji pu. Nanglitum ta nanglangdun noi dei ne jirpi aphan he. Prang prang pen ne vlogs nanglangdun ver atum pute chiniji, korjang lang lake. Anke non lapensi dampo pu jalo. Kedam aphan ready lo. Ready ta ready ma avelo, la choi karom chi plop plop chotlo he. Kerai abang, kerai aphan mang mute pachesik-etlo, klarjilin ta chesik-etlo, seta damde prang mo nangkele te kerai me kejang ne pini mate masi. Bedsheet palim phrui. Lim loklo laso korjang ke. Pu kedo. Jala abang ke ya. So hero abang. Oi, kengap chiplo yak po. Oi. Oh, so heroine abang bedsheet kebonai loklo. Charlidun noi dei. Ko mama jo langtha, klarjilin thekpik ano jo bedsheet keselam ta. Hotel along ason thot selam theklo lake. Jo ingthi pensi chut nai. Pilo ma kang ne ke, malo nangphan nai than ke? Ne komatlo? Nangpai kali ma ne? Nangpai kali pen ne? Ha? Oh. Nangpai tu ipu ke, nangpailo pu bonta nephansi. Ante pai pu nanghang oi. Oh, pai pu nanghang oi. To nanghang tha to. Kalangpo pulo. Pe do. Kali dipo, de ke kerai pai chot di ba. Ne klarjilin ke pinu dipo. Te klarjilin ne. Nek tha. Pi ha? Pai hem si do, nangpi hem dam tho nang ve. Mo phone nangkuri. Jo tanglo jo. Klarjilin ke ya. Oh, lasi kehangdun di ne. Oh, lasi kehangdun di. La lok si kehangdun. Jo, ne teme he wall chinghang dak ti jo langtha. Jo. Koson niyom si la wall chinghang dak. Oh, dak pen chinghang, aber an chinghang soran lo. Hello, netum ke gari arlo chethap-etlo de ja. Kala klarjilin ke? Oh, amatsi. Tumi pini ke ne jirpi pensi damji pu mati de, ne jirpi si nangkangthum de ya ten. Ten ten nangpaklang nai ma. Ah, ye ra. Kosonlo nangtum aning do ma be? Aphrang aphrang second hand peri kejordundun hedi oi, kali ma kala. Oh, second hand aperi kejordundun. Therak nangne di. Therak ne. Oh, mane akimi asai ke therak nangne. Bang along kachohang lapen kachorek abang si therak nangji. Emethang chipaduk pulote therak nangne. Lasi non ta netum bojar jui dampo. Di kerai? Eba. Netum ke Sinja shopping kori-olo di. Vishal hai damlaplo, anta netum vlog sen continue te. Apor avedetlo mobile shot ke, jo kerai anong karbak ma. Di. Masi non abang ke klarjilin aphan. Sini hormu nampi-etlo, nampiji dolang. Nangsoidun boklo. Oi, ti Talking Tom he. Talking Tom kali. Dancing TikTok. Dak ke apa dukan lo. কেনেকা খবৰ? খবৰ ভাল। অ, কেনেকা চলি আছে? চলি আছে, বেছি ভাল নহয়। Shopping kori tang-etlo, puna pota. Ke jo, Dorsing aphan langtha. Ha? Hem kedampo ma? Di Dorsing? Dor-etlo, nangpi ta parking along dodun ma? Di, puisa biang. Ha? Ni nang ta kam demo. YouTuber ma? O, nang hedi, putha to. Laso channel aphan like, subscribe tha putha to. Amen, laso neli channel. Pune he bang chinilo mati. Alangli YouTube. Hoi, channel ni. Ne kasam. Pune he, subscribe tha pune he. Nanglitum subscribe non YouTube in the bell YouTube channel non nangli ke YouTuber non nangli ke 20 tarik ni dei. Ah, dei. Hala, Rison Pak, minta bang. Nang chinilo di, da. Dorsing aphan langtha. Parking along dodun thekpiklo dei lata. Oh. Nang camera on lote chosma chethan titi di. Nang men chethan ta, nang men ason lo. Teron Sangho, Teron Sangho. Oh, de hari Tipi punoi de. Tipi baideo bo. Oh, lake. Ba, asopo lo ma, asopi lo. Asopo lo, Teron lo ta. Nang ason lo. Oi, ladak ATM khuli nang di. Nini pa. Oh, Christmas nang lo di. Di. De, Happy New Year, Merry Christmas. Oh, thank you de. Merry Christmas da. Bye bye. Bye bye, good night ho. Dami jami de ho. Pina. Ningkreng apor julang ta. Sono mo ha, ke-ong ong nanglitum a baby atum ta. Julang tha. Ang ite ang ilo julang tha. Oh, oh. Choi kar om le pachi patha le lon ta yo. Kamo ani phin pala. Julang tha jinso meme laso so he. Jo. Oh. Jam plak anu puhui ta chiphui he lake. Lang apuhui do. Opo. Pen etang de ba. Oh, ba. De. Good morning, everyone. Pada. Neke mamam chochelang. Pada, pada. Papa, pada, tante ta. Kerai mek jai lo, neli amo het hedi live vang nanglitum theklongji, neli live video kerai aphan neli mek kepajang hedi. Keme kerai mek jai lo, amatsi noi kam hai klem nangpo. Mo pe hut hedi selet jin titi hut sitame dodo. Nanglitum puson ne. Kerai mek kejang ako kam cheklempo pupo hedi. Ekdom selet meme titi kai mat ke, ha? Mek jang titan. Nang bon sitame upai avelo, pini bai han antu nang dolang. Exercise nang dolang, ke pining aningkan ne kejutpo jo. Pining 2024 nanglitum koson son lo, mesen san ma. Neli ke, oh my God. Camera out ko neli abang ke pu helo, mesen, mesen, pusi pudangpo keso ke-un-e pen an sitame joklo. Keso ta dolo, kesung ta dolo, kedorde ta dolo, kephophe ta dolo, sitame akejoi ta dolo, keme ta dolo, me sitame pining aningkan ke mesenlo pusi ne pudamji, thank you God. 2025 sitame lapuson le hirjume nangpitha. Non ke pini ke date 11. Another 19 days bak dolang. So ningkan 19, 20 days bak dolang. Arnam aphansi hirjume chohanglo. Eke ako moning ke January pen kechenglo di. Oh my God, everything new. Mane keso ke-un-e lahai aphan loksi neli kaphere. Sitame Arnam aphansi neli chodailo. Everything kechun pameji aphan. Nanglitum ta mesen pusi nening thelo. Kedam tang an sitame hedi. Nelitum abang me-olo. Kophe ke ekdom ning oilut ta dolo sitame laso ning ke-oi sitame medet ason. Hello everyone, it's the next day. Papa kali, popo pu he. Bang tu baning chihak po. Papa pu than rong po pudet po. Tumi popo pusi. Popo pusi. Tumi non arni kang sitame jui dam de. Jo. Aphan chini ma ha? Lathi ta neli jak chung kam na ma ya. Lathi ta do nangpo. La thik ke mo komat ma kabojat ma la to sabi aphan lo. Tovar long dei ni. Komat ma bojat theklong keto. Karjilin apita aning karong ora lo ne. Oi, tipok. Pita mang de. Dutka. Dutka. Vo le vo, vo. Everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ningthelo, neli semi mesen lang. Tangte pini kimi vlogs nanglitum kadokave aphan si welcome lo, tangte vlogs le pangcheng pon nang, pini vlogs ke neli non arni kangsam pensi pangcheng pon ho. Amatsi neli vlogs pangcheng ahut neli si hormu nangpaklang po dei. Theklong phli lo bon non. Ten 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 ja. Bihek nangnak dei, sitame methe hoi hoi lo la. Nanglitum neliphan nangkipu, nangli bed athak along wedding aphoto le chetar ta noi pu dei. Amatsi neli wedding aphoto abang neli tarte detlo, bonsitame kerai abirthday ahut aphoto si neli ketar iklo, nangtum aphan sitame paklang ponpo dei. Dak athak si tarlo, pini si long lang neli paklang po. Jo, lang iktha. Ya. Jo, koson ba, lang mesen ma, lang nodak ma, comment along nangthan ta dei. Jo. Laso photo abang nanglitum langji pute neli screen along pi-ik detpo. Pen jo la thala ya. Lang tha. Finally, netum abed athak along laso photo do chitlo jo dei. Photo abang ke neli bi-ik detlo. Si laso netum bang athom photo si neli kebilo. Lalo. Lasi non abang ke nelitum hedi pini an kimi kechodun dam. Kedun ama hedi. An chochelo pujalo. Bang jok ta he. Karjilin ta lo. Kerai apot ta lo. Kerai aphan abang ke pachoji. Ne ta chochelo. Bonsita ne abang ke hala breastfeeding amatsi ingchir kekai ta dolo. Ingchir jinjin lo non ta amatsi. Apor ta do-o-e lang non, 7:30 bak si dolang. Apar ke chicken abang si chopo pujalo neli abang ke. Pini pini asa hai chodampo anke chicken choji pujalo kematha amatsi Karjilin non panam damlo non. Anke ne methang si neli chefry ikpo. Panongve abang ke neli video selampo dei. Chicken kefry he. Tema kerai ta mek jang-elo mati non. Anke lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang ponpo. Jo ne chicken marinate koripo pulo non. Up-et lo la, ke-up tanglo jo lang tha. Lasi. Jangthu paso lo, lapu marinate tanglo jo. Pu ke ne recharge sama lang dokok lo jo dei, sorry. Jo dei, ami hitu ke jo. Wow. Puta belang jo. Laso non so. Tok inon. Mo aphi aphan pini ke use lap la vedelo iklap. Ye raha mera chicken. Nane sa chodang bomlo jo. Jo. Tasty pi bon dei. Dei, ne ke kechopo jo. Oh my God. Gorom gorom. Ye hai chai. Chopo non. Jo, my plate. Chekrang lo jo. Oh my God. Serlin kapen. Karjilin plate lo yang chi ano. Chohong phrong ile. Choro nangtum ta nangklemdun sok le ta. Chonang dei. Chopo dei. Mepilo. Kerai pu nangkelangdun lok lo hapu pen. Vangve si hang helo. Pini ke. Tasty. Very tasty. Actually, hot case along binang ne lang. Good morning. It's the next day. To be aju neli chicken chosap lo po, nang mejang lo tha. Amat nang bai netum pu rong damji pu jalo netum arong hai. Netum kedo pen asap helo hoi lang mati netum town alongsi do mati. Town lo kopu di dak itum town area lo di. Ma kali ma. Dah. Dah netum arong ya asap helo hoi lang pu. Nang kedap lo ne nang baklak pon pon mati di lang mesen. Oh, arong helo pu athak si dokok ma he. Sa, asap o kam do chet pu jalo si damji. Kerai pen di baba. Bung. Ba, kecholok lo ma pu nang ke ho. Chona de, kechopo de. Okay. Ompo, ompo. Thank you, puno po. Sama ya. Hello, nangkan ke ajo kan apa? Apa kan lang kan tha? 10:56 lo, 11 dapo. Amat mo pen itum arni nangsamit chodam mati. Kerai, kerai puni bang thom. Mai di hadak bang kecho homu ong ong mai di igun edelo. Chivan det chikung jo. Chomepik le. Nanglitum ta damlo tila chikung chovek tha. Mane seafood kecho thek, mane kecho me atum e. Kali de jak to allergy dokok titi mate. Me. Pini netum chok ya di. Chikung. Kechehe. Anke. Chikung chehe anke. Betul ni, betul ni dah. Dohoi lang. Kali na thon melo, kali na ke vanpi patane. Pitene dara mo. Aphan netum vanpi mate cho hamu he. Nang thon melo kecho lo ba. Hello, nangli pini a-vlogs ne dak ansi pajut-ik kokpo, nangtum kecheng lapen nangkejut an seme nangkelangdun pachoro lo. Mo kaprek a-video kebi nangli chetong thu nang lapen choro piklo kedamtang video along an seme. Nanghon nangkepidun apot ansose nanghon nangpidun thubom tha. Till then, bye bye.